nadiuva kahin deisah chu ipi ham tile, tahsan a kona Pathen in natoh. Tahsan a kon Pathen natoh ti thu, Pathen thu a hin kihoulim diuvin kadeisah in. Athu a ilut masang uvin, natahsan na, katahsan a kona hi ichan dia Pathen in na atoh a, katahsan a kona hi Pathen loupina, Pathen thahatna ichan dia kamu hitam ti hi, eiho jouse iga kihou diuvin kadeisah in. Mite tahsanna, ahilouleh Pathen, Bible a hung kijih, Pathen achate ho tahsanna kona Pathen in na ichan dia atoh ham ti tamtah imu uvin, ahilouleh missionary, ahilouleh mi masa tahsan masa ho hinkho a kona jong Pathen thilbol theina kidang tahtah imu diu, ihet diu katahsan in. Tunin miho a hilouvin tunin nang le kei jin Christian hinkho Pathen tahsanna hinkho ihin mannauva, itahsannauva kona hin ichan geiya Pathen loupina imu hitam, ahilouleh Pathen tahsanna Pathen loupina hi ichan ham, itahsannau hi ichan ham ti hi amasapen a chomcha iga kihou diuvin kadeisah in. Hiche iga kihou theina diuvin chomkhat, phat ga eima le eima ga kihou utin nung ga gel khom ute ti chu kadei in, phat kahin pe ding ahi. Iga kihou diu, itahsannau chu ichan ham ahilouleh itahsannau asan dan le Pathen a ikingainauva, itahsannauva kona Pathen in ichan a natoh a, ichan ham ti chu iga kihou diu, ichan gei hiu hitam ti iga kihou diu, ikimu chet diu katahsan in. Pathen in itahsannau, tahsanna natoh thu isei masang uva, tahsan chu itobang ham ti hi gasei diu kati, kadeisah in, Hebrai bung 11 chang 1 chu khatvei hin simdoh in kating. Hebrai bung 11 chang 1. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum monge ti photchetna ahi. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum monge ti photchetna ahi. Kinepna thil ho hetchetna, imu lou jong, imu kha lou ho jong aum mong monge ti chu photchetna ahi tin asei in Hebrai in. Hiche chun asei chu ipi ham tile, imu lou vanga thil chu aum mong monge ti chu itahsan u ahin. Tahsanna chu itobang ham ti chu, chuchu ahin. Ahile, tahsan hi hoiya kona hung kon ham ti hi, Rom bung 10 chang 17 chu ana ve kit u hitin. Rom bung 10 chang 17. Chuti ahi jeh chun thu jah a kon tahsan ahin, chule thu chu Christa thu a kona hung um ahi. Chuti ahi jeh chun thu jah a kon tahsan ahin, chule thu chu Christa thuhilna a kon hung um ahi. Thu chu tahsan ahin. Athu chu ijah uva kona, Christa thuhil a ijah uva kona chu tahsan hung um ahi ti chu ahin, Rom in ahin seidoh kit in Paul in. Mulou thil tahsan chu itobang ham tile, ihet kha lou, imu kha lou thil khat jong chu ijah a, ihetna hile, ijah a la konin aum monge ti chu akitahsan in akihe in. Itahsan nau chu hoiya kona hung kondoh ham tile, ithu jah hoa kona hung kondoh ahi. Thu chu ijah kha lou, ijah kha lou hel khat chu aume ti jong chu kihe lou ahi. Ihet lou jeh a chu kitahsan thei lou ahi. Ahile, tunin ithu jah ho, imu lou thil ho jong, ikinepna ho chu tahsan ahi ti hi iheuvin. Itahsan nau, hiche itahsan nau, Christa thu itahsan nau, Pathen itahsan nau, ichan gei hitam. Christa thu, Pathen eihuhhingna thu, eingailutna thu, Pathen athilbol theina kidang tah athahatna ho hi, ihin jah jing ho hi, ichan geiya itahsan uva, ichan geiya itahsan nau chu ichan geiya detna, ichan geiya hatna, ichan geiya sang ham ti hi, eiho jouse ikikhol diuvin, kadeisah in, James, Jacob bung 2 chang 26 ma chun, Natoh beiya tahsan chu athisa ahi, ati kit in. Ahile, tunin nang le kei jin, Jesu Christa Pathen chu hingjing ahin, vannoi leiset le sunga um jouse sem, eiho jouse jong eisem ahin, ijakai bol thei ahi ti chu, itahsan sohkei diu, ihet sohkei, ijah sohkei uva, itahsan diu chu katahsan. Ahile, Jacob in, natoh beiya tahsan chu athisa ahi, ti ma banga, hiche itahsan nauva kona chu ichan geiya na itoh tam ti hi. Question ikibol diuvin kadeisah in. Ahilouleh ikikhol diuvin kadeisah in. Hiche na ding ahin. Tahsanna masa ho, Bible a, amasa penpen a Abraham a ina vet diu kadeisah in. Genesis bung 12 hi ivet na ahile, Pathen in Abraham ana kouvin. Abraham ana kouvin, Abraham akou uva hin, Abraham hi kum, mihem kum a sei din, kum 75 ana lhing tan. Hiche ahin, hiche lai khang a hi Genesis to Deuteronomy hi, Mosi in ajih in akisei in. Mosi in ajih ahile Abraham khanga kijih lou lai. Abraham noi lang peh Mosi chu Exodus khanga ahitan. Exodus a hung peng bep. Hiche Exodus a hung peng bep khat in, aman ajih in. Ahile hiche a Abraham khang laiya hi Pathen in van le leiset ahin sem dan, ahilouleh Pathen itobang ham ti chu, tunia eihon Pathen natohna, Pathen ahina, athilbol thei kidang tah ho tunia eihon alekhabu theng ikhotna uva, ikichoi uva, isim thei bang uva hi asim lou ding katahsan in. Ichan gei ham khat hi ana het lou ding katahsan in. Hichea creation, thilsem ho, Genesis a bung 1 sunga Pathen in nikho ijat a ipi asem a, ipi na anatoh ham ti ho, Noah khanga twilet ho hi. Hiche ho hi, amahon, hiche, akhang akhanga, apu apa teuvin, hiche Pathen ahin, Pathen in hiche ahi ti hi na anatoh ahi tia, ahung kiseipeh son son ho bou chu ahet ding ahi. Hiche laiya Abraham hin, tunia banga hi Pathen chu aumin, hichan gei na ahin tong tai tia, aga het thei ding jong thil tamtah aum hih laijin. Abraham masanga ga kisei thei pen chu ipi ham tile, Noah khanga twi let ni ahin. Noah khanga twi sang aletna Pathen in mihem jouse asuhmang a, hiche thilbol theina, hiche thilbol kidang tah hi Abraham khang chana dinga thilbol, eihon iga vet thei uva ahilouleh thil tamtah hin bol jongle iga het thei khat nom, anasa pen khat chu ahi. Hiche masangsea chu tunia eihon, source tamtah inei bang uva hi tam dehset lou ahin, ahile Abraham in kum 75 ahi a chun, Pathen in ahin kou a chun, Pathen in aumin, Pathen kiti hi aumin, Pathen in hiche ichennauva noi leiset asunga um jouse hi sem chu Pathen ahi ti chu ana ja ana het ding hi tahsan aumin. Ahile hichea bung 12 a Pathen in Abraham apenna, a insung mi, agam leiset dalha a, aman ateppehna gam jon dinga asol a chun, Abraham in Pathen chu itobang ham ti jong ana het lou, ana kimupi kha lou, ana ja kha lou. A Pathen athilbol thei a bou chu ana het in. Ahin hiche chu Abraham in Pathen in eikouna hi, eisolna hi kache ding ahi tin ana tahsan in aman athunna nung. Ahile tunin nang le kei jin Christian hinkho hichan ihin man nauva, ahilouleh Pathen thahatna, athilbol theina, Bible a um, asote chung, amite chunga na ahin toh dan, ahin puihoi dan, niseh phatseh a isim thei u hiche Bible jong inei tauvin, ahilouva hijongle tahsan masa ho hinkho thusim a kona Pathen in thilbol theina kidang tah ana nei a, thilbol theina ijat ham khat na kidang tah tah a, achung uva na ana toh ho jong tamtah testimony tamtah, missionary ho testimony tamtah ijah diu katahsan in. Hiche ihet ho chunga chu tunia Pathen tahsanna, Christa a hing dinga tahsanna, ama a dinga hinga ikilhan toh uva ahile, tuni hin eiho jong hin I hinnau, i hinkho, i hinnau, i hup dinmun uva kona, tahsan a galsat, tahsan a lamjot dinga eikou nau, eidei nau ahi. Ichan a kal isun u hitam ti hi kikhol jing u hitin. Abraham in achena ding ahepon, tulai khang bangin flight jong aumpon, train jong aumpon, ahilouleh gari jong aumpon. Hiche achena gam ding chu, tulai banga hi mihem population jong tam ahipon. Hiche lai khanga gamthip gammang noi ajotna chu. Hiche gammang noi ajotna chu. Phatmona chu iti a um jing ahin. Hiche lai gamthip gammang noi ajotna lai danga chu. Gam sahang hon iti lampi a ipi ahin lhunkhum a. Ahilouva ahile. Lamkima itobang mi kisuhtopi ding ham ti chu aman imacha ahepon. Hiche laiya ka insung mi, ka gam mi, ka chenkhompi ho toh kingailut a hinkho kaman a, ka neh ding jong, ka gancha ho jong, ka vahna ding hampa, hamhing, gamhing jong um a, ka sopi, ka u le nao, ka kicheppi ding, ka genthei, ka dammo jongle, eihung ve ding, eihung vil ding, ka nehkhompi ding, ka donkhompi ding, ka kihoulimpi ding, mi hijat ka insung mi ahilouleh, ka invel ho mi hijat kichengkhom a nomtah a hinkho kimang a, iti kache ding ham ti chu, eikihil le. Ka genthei nompoi ti chu, isei masat pen diu ahi. Nomtah a hinkho kamanna hi kapedoh nompoi ti chu, isei masat pen diu ahi. Gentheina lampi chu koimacha akilhen a, ache nom koimacha kium lou ding ahi. Ahin, hiche pen ahin, Pakai Pathen in asei chu, nam lentah a kaso ding nahi, ati. Kum 75 a upa khat nam lentah a kaso ding nahi kiti chu. Thil hahsa khat ahi. Mihem a dinga chu ivet na hile. Kum achapan lai hihen lang hile. Athat lai khandong hoi lai hihen lang. Nam lentah a kaso ding nahi tile. Kinep um ding ahi. Ahin tu kum 75 hina nao neilou, cha neilouva hinkho aman jouva Pathen in. Kasot, katep na gam jon in. Nam lentah a kaso ding nahi tia Pathen in athutep hi. Aman anel kal pon, akipatdoh jengin. Ache in gentheina, hahsatna atoh ding ho jouse jong ahen, ache. Ahile tuni hin, nang le kei jin, hiche tahsanna a chu, tahsanna hinkho jot ding, Pathen tahsanna hinkho jot dinga eikou nauva hi. Itobang hahsatna toh dinga ikigel uva, ahilouleh, itobanga excuse ibol u ham. Ahilouleh, Abraham banga Pathen in eiteppi nau gam chu jon dinga, ikalson doh u hitam, ikalson lou lai u ham, ti hi kihol u hite. Ikalson tauva ahile, hoilai ijot u hitam. Genesis bung 21 na chun, Isaac apen thu hi imu uvin. Kum 100 alhin in Isaac apen in, kum 25 sung chu, Abraham in ahin ngah ahi. Pathen in, nam lentah a kaso ding nahi tia, nao neilou, chapa neilouva, nam lentah a kaso ding nahi tia. Abraham in kum 25 chu lungneng tah in ahin ngah in. Ahile Pathen tahsan a hinkho kalson doh dinga ihung kijot uva hi. Eihon hoilai iphah u hitam. Abraham ahung kipatdoh in, achenna Ur khopi a kona ahung kipatdoh a. Pathen in atepna gam ajotna chun, Bible a kijih lou vangin hahsatna tamtah to ding tahsan aumin, gamthip gammang noiya lampi hoilou, ahilouleh joi tobanga hung chena jong umin tin, gammang noiya, gamthip noiya, ajite, ahilouleh asoh mang ho, agancha ho neh ding, apeh ding, neh ding, peh ding, aneilou ding, na phat jong umin tin, ahilouleh don ding tui neilou nau phat jong umin tin, nisa tho a genthei tah a hinkho aman nau phat jong um ding ahi. Hiche ho jouse chu ahin thoh in ahungin. Tunin nang le kei in Christa tahsanna hinkho imanna, ipi ham gentheina ithoh chu. Hiche gentheina ithoh nau chu, seisemna ithoh u ham, sum le pai neilouna ithoh u ham, insunga dammona ithoh u ham, losapna, itoh thamna uva losapna, ilom abolna uva losapna itoh u ham. Hiche ho chu iti ho eihon respond ibol u ham. Hiche ho jeh a chu, hahsatna hung lhung ho jeh a chu, tahsanna a ilam jot u hi, ikinunghei u hitam. Ahilouleh hiche ho jouse thoh pumpuma chu hiche Pathen in eiteppi ahilouleh, phattheina kamasanga hung lhung ding hi, Ka gal doh jing ding ta chu kalsong hiu ham ti hi eiho jong kikhol kit u hitin. Ahile, bung 21 na Isaac ahung peng tan, ahung peng in, apen jou a chun Pathen in asei kit chu ipi ham tile, nachapa neihouvin ati chu ahi kit. Tuni hin, hiche a hin Pathen in nachapa neihouvin ti chu ahi. Pathen in Abraham koma kum sot tah ana kingasah. Hiche achapa a chu Pathen in ahou ding chu Pathen in Abraham koma ana ngeh pen chu ahi kit. Ahile, Pathen in, hi Abraham a dinga chu igel a ahile, akinepna penpen, alungset penpen, hiche ateh nunga ahin. Adang jong kinei kit inte tin jong Abraham kinem inte tin jong kangaito pon. Hiche kachapa hin houving kating, aban ho chu ken kisin tange ti ding jong ahipon. Kum sot tah ahin nga a, hiche ateh nunga ahin hin, achapa chakhat cheh chun Pathen in, neipe tan, ama hin neihouvin ti chu ahi kit. Ahile, tunia hi Pathen in nang le kei koma eideisah chu, idei penpen, i-it penpen chu Pathen in ama a dinga pelha dinga eidei. Ajeh chu ipi ham tile hiche a hi, idei pen, ingai pen, i-it pen chun Pathen toh ikinaina hi asuboi thei. Ajeh chu, hiche laiya jong hi, Abraham in hiche aphat tamjo hi Isaac toh achapa toh ahin mankhom ding tahsan aumin. Mihem in, adeh a tulai khang a isei ahile, mi jousen alen aneovin phone ichoi tauvin. I Bible simnau taona iman kah ding sanga phone a phat iman tam, imansah nau hi atamjo tan. Hoi ikai lou jongle kho akisa pon, ahiloule taona imang louva imut ham, khatvei kom taona mang louva imut ham, Bible sim lou jongle kho akisa pon, ilungthim in kho akisa pon. Ahivanga phone chai, phone choi jing khat chun, i phone aset tengle ihinkho chu ithom haona chu jat chom jing ahi. I insung mi bei jongle, i insung mi ngaitah khat chu bei jongle, ipohnatna sanga chu, ipohnatna toh kibang hel jenga chu, i phone sehna, i phone umlou chu hinkho kigentheipi ahi, kilengvaipi ahi. Hiche tobang chu. Tuni in, Pathen in Abraham in Isaac koma asei chu, a-it penpen a chu neihouvin ti chu, atahsanna chu apatan. Tua kasei nom chu ipi ham tile, i-it penpen u, iphat u Pathen toh ikinai theilou nau, itahsan nau Pathen, itahsan nauva eisuboi thei pen u chu ipi ham. Pathen a dinga ilhandoh thei diu em, ilhandoh ngam diu em, ti hi ikidoh diuvin kadeisah in. Ajeh chu, hiche ingai pen, i-it pen a chu thil iha bol teng, iphat tamjo ipeh tengle Pathen a dinga phat idei bangin ipe thei ji pouvin. Abraham in asopi achenna gam ahiloule, agam, apenna gam, agam Ur khopi dalhan Pathen in adetpehna Canaan gam ahin jonin, abanin a-it pen le angai pen, alungset pen achapa a hou din Pathen in asei kit in, athupha pon, achapa akipuiyin Moriah lhanga maicham a todoh din ana pui kit in. Hiche laiya achapa Moriah lhanga apui khu, akhotna asutna maicham a todoh lou vanga khu, akipatdoh hana, kachapa hi maicham a toh tange, Pathen thu ngaiyin kating, Pathen eipeh hin, eipeh hin, ama in hou tange, ama pedoh kit tange atia khu, alungthim a hi achapa Isaac khu athisa ahitai. Ajeh chu, che hon hen lang, atahsa in hing hen lang, che hon hen lang, kihon hen lang hijongle, Abraham a dinga chu athi ahitai. Isaac in akihet lou vangin. Hichan geiya khu Pathen, Abraham in Pathen thu ana ngai a, atahsanna ahi, atahsan ana hi. Hiche bang khun atahsanna asan jeh chun tuni in Pathen in athutep aguilhunsah in, ason achilhah te leiya nel dijat chunga ahsi jat aphatauve. Natahsanna chu ankam mutep hijongle, ankam mutep hijongle, mol a, mol kom khun kitol mangin nati le kitol mang ding ahi ti chu Pakai Jesun ana sei. Tuni hin itahsan nau chu ipi ham? Tahsanna ankam mutep chu, tahsanna ankam mutep hijongle, hiche Pathen a tahsanna ihin nei tengle itahsanna chu akhangin, Mol lentah hinkho a, ihinkho uva, itobang mol ham, itobang gentheina ham, itobang hahsatna ham, hiche toldohna thei thahatna chu Pathen in itahsan nau mangcha in eitoldoh peh jin. Ahivangin tahsanna inei lou teng le, Pathen itobang in bol thei hen lang, itobang thahat hijongle, Pathen in na atang pon. Abana chun iga vet kit na hile Joseph hi kum 17 ahi a, apena chun amin khatvei Bible a kijih in, kum 17 ahi ahin. Genesis bung 37 a pat na, bung 37 khu ivet na le, Joseph kum 17 ahi na, hiche a pat na khun Genesis nung kei hi Joseph thusim bou kijih tan. Joseph in kum 17 ahi in mang anei jin, achangphal ho jouse, achangboh ho jouse, ama angsunga hung boh khum a, ama changnom masanga hung boh khum a, nisa le lha ho jengin ama aboh khum khu amangin ana mu in. Ahivangin ajing athai jin amang apilhing a, ahung hi deh pon. Kum genthei tah, an ute ho a konin joh mangin ana um in, pai mangin, pampai in ana mangin aum in. Asopi, apenpi, asopi ho jengin ana deimo un, ana kijohdoh uvin. Akijohdoh nau chung jenga jong Potiphar in muna aum a konin, jou le nal in hepnu in aum in, ahehse kit in Potiphar in neipin, songkul ana khum kit uvin. Hiche songkul jenga jong haimil in aum kit in, Pharaoh lengpa chu vaihompa le an vaihompa ana haimil kit lhonin. Gentheina bana gentheina, gentheina bana gentheina thu. Ahivangin ajona in Egypt gamsung pumpi a lengvaipon ahung pangin. Atahsanna chu ana pedoh pon. Abraham khanglai, Joseph khanglai hin amahon Pathen thu jong hi apu apa teuvin aseipeh khamkham bou chu ahet diu ahi. Tunia eiho banga, o kadei tai jeh, ipi haimo, chulai chun ipi asei haimo, ipi tabang haimo tia, acheuva Bible agaphoh nau ding jong chance anei jou pouvin. Ahin tunin eihon, ihet theilou khat, khat seiya ihet theilou, ahilou le, ipi ham ihet nom khat jong chu Bible iphoh uva ihet cheng thei u ahi. Ahin amaho khangin hitabang chu aumpon. Khatvei kisei chu ajah uva atahsan u ahi. Hichan geiya atahsan nauva chun Pathen in amaho chunga na loupi tah in atongin. Tunin nang le kei in itahsan a kona Pathen in, nang le kei hinkhoa kona ichan geiya na atoh a, Pathen loupina hi ichan geiya imu hitam? Kakum kateh tai, kachapang e, khangdong kahi kei, iti, ti ding aumpon. Abraham jeng jong chu kum 75 ahia Pathen in ana kou ahin. Pathen a dinga atahsanna abul aphudet chun Pathen in nam lentah in asoh in. Joseph jong chapang cha ana hi nalaijin, amang anei chun. Ahivangin Pathen a atahsanna aphutdet in, Pathen in amang asuhlhit bulhit in. Pathen a itahsan nau ibulphu uva, itahsan nau a, tahsan a ilhuhdet uva ahile, itahsan nau chu neocha hijongle Pathen itahsan nau chu hung khang intin. Ahung khan toh, Pathen itahsan nau asan chehna, alet chehna ahilou, athuh cheh dungjuiyin, Pathen loupina, athahna, aloupina, athilbol theina kidang tahtah imu diu ahi. Mihem in, ihinkhoa Pathen loupina ihetna imu tengle, leiset mihem kampau in akiseidoh thei jipon. Ahin, eiho jousen ichan geiya Pathen in aloupina, ahilouleh Pathen tahsanna a aloupina imu ham, athilbol theina kidang ichan imu ham ti chu eiho jousen ihet tah diu katahsan. Ihet lou lai uva Pathen chu Pathen ahin, vannoi leiset sem le sunga um jouse sem Pathen ahi ti chu athu maimai a ihet nauva, ihinkho uva ihet lou lai uva ahile, ihinkho itahsan nau ikihol diuvin kadeisah in. Ajeh chu, chuchu mite tahsan a kona miten Pathen anatohna, Pathen ahina chu mite hinkhoa bou kimu, imu nalai u ahi. Ahin eiho hinkhoa idammo na idamsah ham, neh ding neilou petna eipeh ham, lungthim genthei lengvai tia ium petna, ilungthim eisuhthoupi a, halna eipeh a, eihoulimpi a, ama mong mong hin eima changtah hinkhoa itoh tengle itahsan nau chu ichan ham ti chu ihet thei diu ahi. Bible a kijih maimai ahilouleh mi thusei maimai a, tahsan a kona Pathen natoh hi ihet maimai uva le eiho tahsan a kona chu eiho Pathen loupina ahina tahbeh chu itekha lou lai u le ineh kha lou, ihet chen lou lai u ahi. Ihin het chet tengleu, mihem kampao a seidoh theilou, eiho matah, eiho changtah in Pathen loupina chu ihet diu ahi. Tuni in Pathen in Abraham akouvin, Ur khopi dalhan atetna mun ajonin, chapa, nam lentah a kaso ding nahi tichun, kum 25 jen genthei hahsatna tamtah ahin toh vangin, kum 100 alhin in achapa apetan. Hiche ma banga chu eihon jong itahsan nau hi gentheina hahsatna Pathen tahsan ahin komang tange, Pathen abou kingai tange tile, Pathen in ama tahsan na dinga ikipeh lhah lhah le Pathen in na atoh um ding ipon. Pathen in gamthip hilai a Ur khopi a kona atetpeh na mun chu jangpen a apuilhung a, ajing athai ja jong Abraham ajinu chu nao vopsa nao pe jing thei ahi. Ahivangin Pathen in phat sot tah angasah nalai. Mihem a dinga kum 75 a kona, mihem a dinga aman athat a abol theilou hel dinga chun Pathen in na atong. Joseph jeng jong, a in mun a um hen lang hile, ahilouleh asopite a kon ngailutna chang hen lang, asopiten ajoh doh uva chun Potiphar in mun a kona chun leng ahung kai ding chu, ahilouleh thunei vaihom lentah, governor lentah ahung tun, ahung hi ding chu, Potiphar in a, in chunga lhachan a atoh lai a chu baijo ahin mihem a ding. Ahin paimangin thah min aumin, jail a aum laitah, songkul a akihen laitah chu governor a hung kitung ahi. Mihem in gentheina hahsatna itoh a, itoh khon tah na, keima thahatna, eima thahatna, eima mihem chih vang, thep vang, bol thei vang, dam thei vang, eima mihem thahatna imacha ahilouva, imacha akichai teng, kinepna himhim aumlou teng, Pathen thahatna bou ahi ti thei theng le bou, Pathen in na atong jin. Hijeh hin, tunin, Joseph ahin, Abraham ahin, akum tam ahin, khat kum tamtah ahin, khat kum chapang cha ahin. Pathen a dinga tahsan a hinkho amang hon in, ahinkho man hon ivet le, anom lai tu hon aumpon, gentheina, hahsatna, jumna, ngen atoh hon in. Hiche gal ho chu ahin palchai hon na bou Pathen in. Nam lentah in atungin khat, ahilouleh governor lentah in atungin. Atahsan a hiche a Pathen in a Joseph hi kiseisah nau a Pathen aum mong mong hi. Kinepna kanei lou a. Songkul jenga jong chu vaihom pan, eihai jou nung sanga, hichan geiya chanvo kaman, kamu kit hi. Hiche laiya konin songkul a konin kipot intin, kahinkhon kipot kit intin, leiset chung hi kimu kit inte, ahilou ahile, kasopi, kapa mel, kasopite mel, kimu kit inte tia, kinepna abei hel ding hi katahsan e. Ahivangin Pathen in ahin puidoh in, asopite toh kimuto sah in. Governor in atungin, aloupina nasatah in amun. Tunin nang le kei in Pathen loupina chu ihinkho a, ichan gei ihin toh a, ihinkho uva hi Pathen thilbol theina thahatna chu ichan gei ihet u hitam? Hichan gei chu ihet lou uva ahile, hichan gei chu ihet lou lai uva ahile, hichea Abraham Pathen, Joseph Pathen, ahin puipa, thilbol theina kidang tah a hin bol a hin puipa, thahat tah Pathen chu nang le kei, tuni ihou, ikou Pathen, ibel Pathen chu, hiche Abraham le Joseph Pathen chu ahin. Ahin pui hon pa Pathen, loupi tah a thilbol pa Pathen chu ahin. Tunin nang le kei in jong Pathen phatna, aloupina, ahaosatna, athilbol theina kidang tah ho imu uva, itep kha uva, ihet kha theina diuvin tahsan nan hinkho mang u hitin, itahsan nau hi kihol u hitin, amaho chan imu thei teina diuvin Pathen a itahsan nau bulphu utin, kipe lhau tin, hahsatna ijat hung lhung jongle, Pathen aloupina hi, eiho hinkho chamtah, eiho chamtah a, ihetdoh thei, ihetdoh tah uvin, lunglha louvin, tahsanna in hinkho mang u hitin, galjona ahilouleh, Pathen loupina nikho imu uva, Pathen chu ka Pathen ahi mong mong in, Abraham chunga thilbol theina kidang tah hin bol a hin puihoipa chu ka Pathen hin, kei chunga jong hichan hin na atong e, iti thei soh kei na diu, tahsanna in hinkho mang u hite ti chu tunia houbung mipite ho, ikitem nom nau ahin Pathen in, eiho jouse Pathen eiboh piu hen lang, chapang in jong ka chapang e, khangdong in jong ka khangdong e, kum tah a lang hon jong ka kum ateh tai ti lou hel in, Abraham pon amanchah, Abraham in pon tahsanna lam ajotna, Joseph in pon chapang cha hi a lam ajotna le kei jong mihem khat kahin, amaho tobang kahi, kei jong tahsan in pangdet ning kating, Pathen loupina mu nge, kamu tah a sen pangdet nge tin, kitilkhou tin, panla u hite ti chu, tuni lha houbung mipite ho jouse kitilkhou nom hi hen lang Pathen in phatthei.